Zdravo mali istraživači! Da li ste spremni za jednu veliku svetsku avanturu? Danas proveravamo koliko dobro poznajete zastave i zanimljivosti iz celog sveta. Ali pazite, ovo je pravi izazov. Imate samo nekoliko sekundi da pogodite o kojoj državi je reč, pre nego što se pojavi tačan odgovor. Jeste li spremni? Which country has a flag with a white background and a large red circle in the middle? Koja država ima zastavu sa belom pozadinom i velikim crvenim krugom u sredini? A. France, B. Japan, C. Italy or D. Serbia? A. Francuska, B. Japan, C. Italija ili D. Srbija? The correct answer is Japan. Tačan odgovor je Japan. Fun fact: Japan is known as the land of the rising sun. Zabavna činjenica: Japan je poznat kao zemlja izlazećeg sunca. This country's flag is red and white. It has a famous leaf in the center. What country is it? Sastav ove zemlje je crvena i bela. Ima poznati list u sredini. Koja zemlja je u pitanju? A. Canada, B. USA, C. Greece or D. Brazil? Pod A. Kanada, pod B. Sjedinjene Američke Države, pod C. Grčka ili pod D. Brazil? The correct answer is Canada. Tačan odgovor je Kanada. Fun fact: the leaf on the flag is a maple leaf. Zabavna činjenica: list koji se nalazi na zastavi je javorov list. Most flags are rectangles. Which country has the only flag in the world that is not a square or a rectangle? Većina zastava su pravougaonici. Koja zemlja ima jedinu zastavu na svetu koja nije kvadratnog ili pravougaonog oblika? A. Spain, B. Egypt, C. Nepal or D. Germany? Pod A. Španija, pod B. Egipat, pod C. Nepal ili pod D. Nemačka? The correct answer is C. Nepal. Tačan odgovor je pod C. Nepal. Fun fact: the flag of Nepal consists of two triangles. Zabavna činjenica: zastava Nepala se sastoji od dva trougla. The Serbian flag has three colors: red, blue and white. What is the Serbian word for a three-colored flag? Srpska zastava ima tri boje: crvenu, plavu i belu. Kako se na srpskom kaže zastava sa tri boje? Pod A. dvobojka, pod B. šarenica, pod C. trobojka ili pod D. zastavica? The correct answer is C. Trobojka. Tačan odgovor je trobojka. And here in the picture you can see Serbian flag, trobojku. Ovdje možete da vidite srpsku zastavu. Hvala vam, draga dečice, na ovom druženju. Nadam se da ste svašta nešto naučili. Nadam se da ste dobro testirali svoje znanje i možda čak i pobedili nekog odraslog. Bye kids, see you next time!